Ang tini sanani musugo, tak khunu jara, ani kotha 1945 sano Gonomukti Sikha Samiti achugwi kaisa school khaikha, kwbangma din rok, o sara Tripura o jodi Sikha Samiti rok school tanglangmani hinwi norok proof rwdi. Kono evidence kwrwi, 1978 sono Bamfront sorkar phaiwi school kha ang 100 bar manu, jara 2023 o chwng 30 theke 35 ta ason. O aswk kok kwcharaino ani tini oro 37 tomo ADC mamani sal palonmani jara hachal sampari phaino chwng norokno dangsa rok tangwi rwmaliya, saltungo phaino ma tong sinai, obono chwng dukho kosto wngjayawi chini bobisor, chini thinangno chwng bahai klai kaham khlai kwlangmanai chini bwsa bwtwino obono uansugwi chwng bwskango samung tanglainai. O kisisa kok narwgwino samani orono pairwkha. Maharaja long live, Tipra Motha long live, Greater Tipraland tino swnamnai. Belai belai kheno hambai chini Tipra Motha Noatia no. Tabok haini hai chini bwskango nawi phunuknai bukhuk Juli Jamatia. Joto yapha sarani, joto yapha. Tei phai tongkho. Bwswkno yapha chaknai de chak. Hai phano tei nanai kho. Twisa Kuphur Parani Nobohori, bono 100. Yapha khornai. Tei kwtong. Restaurant 150, Debsa, chini sub zonal chairman, bono ringjagwi 50, Lolit Jamatia, bono ringjagwi 100, Sosibala 50, tei chini takhuk okra Debraj, bono ringjagwi 100. Teisa Kubur Parani ani Debbarma hai ringjagwi rok bai bilaka. Chini ex president Subhas Debbarma bo bono ringjagwi 100 rokha. Belai belai ni hambai kha bai bono hiyali yapharnai rokno. Tei bo sai tongkho. Chwla de bwrwi hima nainai, tei nalai sini bokta khamani pore. Uttom Jamatia. Hey, music, tala dialogue tam de.